ande yake gwikira boni gamne bintu bigendrete kwenda se serikali no ruche okomenta kubugima bwakinire amaguta boni gagare emia ye mune 94 ase kigwango kigoro kabisa trate usile petrol nebintu nebinde matekera amaguta mentire igokire gendo kyawe gakinire agero ukurigereria na priorities ya serikali yebe giteiga ayibuno yo moburi kwa kete serikali kwa yakerete kura na boigo ole omo oyo mu abantu ose members ba UDA. Do you regret? Tili regret ya saying to understand in Kenya. The only problem we have in Kenya is misinformation. Ekera manto babu ate information is very clear moralia nabo no nyi bintu bire bikongu nabo kole melinga mambi mbikogendo keke. Bono roli ara ontori kuruara. Ekera to kuruara to gukwa. Mbura to kono konyuchi konini chindo rose twabe twisi nani yarora to bwato ko semelinga ki. Bana yes ndani yendoro. Ko gwena tori. Yes. So we have hope. Uchumi ye buna gwa kwanire igo ondete ko gotebinga eserikali ya Uhuru Kenyatta yaeta. Njabwate chironi. Chironi echi yabwate omuraria. Mbare kwenda bo ichironi bachicha ba subsidize ebintu gete byaroka na bire byororo. Ekero ba subsidize ebintu byaroka na bire byororo ingakiriye gipindi cyobugambe bwae especially ribo chikoerera. Amadeni ayimogetia yandi yichinse chinu na ya World Bank konyatara ikenga kya komachua achake ko yaka na buno Uhuru Kenyatta. Igatoka ngobugima nkororoka na bore mboro bwororake. Yeah. Have you seen now? So ekere nyarekana ngobugima mboro bwororake ayusikulira se campaign ya William Ruto igo bale kurira sana Moses Mudavaringa tokoiro bugambi obo ntopungusa madeni. No na maguta yo ntopungusa madeni torusia mangana yechi bango chinyinge ngokwana barenge bo. Yes. Little did they know nga amangana ya madeni nkombachuwa hagochia chinga kibairiro bugambi tu emanya konyoranga Kenya kurengana ne katiba ya bono ya igwira gendrete ko igore bintu bitagete chibwa bibwate je expenses bitagete chibese una baso etalia igatoka nga goika chake go balance gwaka ne meshahara batari go kobesa besa bachagwa kisabu nga ibaguru chibese cha magenderero batari go kobesa besa nga kibago chaka gotiga chi subsidy especially subsidy muna bono no manyete mba subsidy bakaleta chibesa nga bachikora chibando abantu batranzoia na transmara bakabatebinga chibando tobugata nto koneri serikali 90 shillings egere mu chikoneri abandemia chibando to koneri go riri kepi 140 bakaira ne chibesa chiabo so paka mafuta go subsidized nunyo leta mafuta go tore crisis ya igabo songe mafuta ko bura Kenya ngima ekere subsidy ya begetwe lakini basubsidize lakini ba promise tingankonyara bari chibesa kuru aso mukopo bakane nkwaro charia chi sabraya chikogoma serikali ekere ya ndebe siri ya swa yeyo mukopo bakara akanu 60 billion kwa nyuguri bakamya kudirisia maguta so narego tebyo mugusiyo ntegererete no mo Kenya ege ntege kyo bugima bwa kongere William Bono igaiga onarego tebyo bantu nga mo understand William Ruto kaso etobugambe kigima igatoka nga amadeni Uhuru Kenyatta ba sabite kare grace period yae igo yae umwaka uria bono gwiko umwaka yo bari gochaka gwaka na toll means Darius